Francisco Gastalao, Carolina Gastalao, Felix Gastalao, Natividad Gastalao, Francisca Olanyo, Agapito Gastalao, ken amin nga minakay, tigalang ko ken Gastalao family. Hipólito Balbin Sr., Hipólito Balbin Jr., Pablo Salamero, Felicidad Salamero, Patrocinio Salamero, Fridalyn Gumabay, Feliciano Saludares, Juanito Saludares, Nunita Saludares, Mercedes Gumabay, and Eduardo Gumabay, Jimmy Ramos, Sigundino Reintegrado, Damasa Reintegrado, Roger Galanggo, Domingo Quiton, Salvacion Manzano, Yanni Kidwan, Virginia Barrientos, and Caridad Queredo. Umaktar tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kagabsat kas may sa agimong, agyaman tayo iti Diyos. Dawatan tayo katultuloy, apan nulong ken bendisyon na, kararagan tayo matdagiti problema pagilian, dagiti aggugubat. Sapay ko matamaad daan, ti kapya, maadaan tayo iti kapya. At kamatalag tayo ngarot ken kuana, katap no maikari tayo ang makiranod, iti tayo dinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managaya. Datay amin kuna tayo, agkon pesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasula, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, unay. Iso ngagpagpakaasi at kin Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo magkakabsat, tay kakaasid at kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, dat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Apo ti panaripatom saan na abay-bayan dagiti insaad mo itinalagda apan nagayat kan ka. Aramidam ko mangarot akan kanayon nga adda ka kami ti panagbuteng ken panagayat itinasantuan anagan mo. Gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios isaw makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Di maibasa na adaw ti libro ti Henesis. Nagparmata ni Abraham ket nangigna ti Apo ang magsasao ken kuana. Di kaaguten Abraham. Talakmiban ka ti amin at bigat. Ket ikan ka ti naindaklan akong guna. Ngem tununa ni Abraham. O Apo Dios, anya ti serbikan niya ti guna maited mo. Anya ti dinto tawan met anak ko. Nilang Eliezer at taga Damasco ti agtawid kadagitisan ni Kuwa. Inak pinaraburan iti anak, ket maysa kadagiti tagabok agtawid iti sa ni Kuwa. Palpasan na, nangip naman na ti Apo ang magsasao ken kuana. Saan atawidan daytoy at tagabok isa ni Kuwa. Intubukod mo nga anak agtawid iti sa ni Kuwa. Enruar ti Apo ni Abraham ket kinunana. Tumangad ka ket padasem abilangan dagiti bitwen. Kastanto ti kaadu dagiti kapututan. Nagtalek na Abraham iti Apo ket kapu iti daytoy. Nay ayo ken kuana ti Apo ket inawat na akas na lengket ni Abraham. Palpasan na kinuna ti Apo ken kuana. Siya ti Apo anang erwar ken ka iti ikay Babylonia. Tapno itit ko at nagikwaen daytoy adaga. Ngem kinuna ni Abraham, o Apo Dios, asano nga maamwak ako kwak daytoy adaga, insungbat na. Iganak ti baka, kalding, kalakyan na karnero, talo at awen na titunggal maysa. Maysa kalapati, kin maysa apagaw. Indatag ni Abraham dagiti animal iti Dios. Pinartina ginudwa dagitoy sa nainintar iti dua abato. Ngam di na ginudwa ti kalapati kin ti pagaw. Nagtisto dagiti agila kadagiti bangkay dagiti animal. Ngam ginugaw na ida. Idilumnet ti init imapay kin Abraham ti nairot aturo. Nariknana ti panagbuteng ken panagama. Idi nakalneken ti init ket nasipngiten. Pagamuan, adanak parang mas asok abanga, kinsumtumged nga aluten, at limasap itinagbaltan dagiti nagudabudwa nga animal. Iti daytamit lang nga aldaw, nakitulak ti Apo kin Abraham ket kinunana. Igarek ni titko ti kapututam amin daytoy adaga, manipod ti Betdeng ti Ehipto, agingay ti Karayan Euphrates. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Sila lagit ngagnanayon ti Apo iti tulang na. Sila lagi nga tanayon ni Apo ito lang na. Agyaman tayo ti Apo, ket awagan nyo tinagan na. Ipakaamuyo dagiti tattao, dagiti inaramid na. Kantahan nyo ti Apo, wen kantahan nyo ti pagdaydayaw. Saritahan nyo ti amin ang nakaskas daaw nga inaramid na. Sila lagi nga tanayon ni Apo ito lang na. Agrago kayo ako, kukwa na kayo ti Apo. Agragsak kumadag iti amin nga serserbi ken kuana. Biruken nyo ti Apo ken tigsana. Agtaen kayo ak kanayon iti imatang na. Sila lagi nga tanayon ni Apo ito lang na. Da kayo ang kapututan ni Abraham nga adipen na. Da kayo nga anak ni Jacob a pinili na. Ti Apo ti Diyos kayo. Ti panagdingdengek na agpaay itintero at talaga. Sila lagi nga tanayon ni Apo ito lang na. Sila lagit nga agnanayon iti tulag na. Dagiti karina ti rinibo at kapututan. Sila lagit natulagan daken ni Abraham
ken tingkarina ken ni Isaa. Sinalagi ko hanayon ni Apo itulan. Ti Apo at ako mga kada kayo. Kasama ken Ipan na kay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na agannad kayo kadagiti sinan propeta. Umayda kada kayo ket agparangda akas karnero. Ngem ti kinapudno na narawet da alubo. Mailasin yon to ida kadagiti aramid da. Adda aya kalkalunay nga agbunga iti ubas, wenno sisiitan akayo nga agbunga iti igos. Tinasaya at akayo, nasaya at tibunga na. Tidakes akayo, dakes tibunga na. No nasaya at ti kayo, saan nga agbunga iti dakes. No dakes ti kayo, saan nga agbunga iti nasaya at. Ti kayo nga saan nga agbunga iti nasaya at, mapukan ket maisungrot. Ngarot mailasin yun to dagiti sinan propeta kadagiti aramid da. Ti Ebanghelyo ti Apo. dayaw ti Matay ken kao. Imbaga malum tayo amin Apo, ang malumpay laang at dapay 7 minutes tap nagbalin arabi. Imbaga malum, dapay ni taga masilad na kinangato ti abot ti agong na. Nagtudo basit ka. Kabutendan, tatasimaya ati dalan ka, ang kay makimisan niya. O adu gamin papanan yun, idinalubok ka, adu kayaw. Di high school kami, pinagmula na kami daamang kininang lijay, laod. Laod ko namin dyan, kibang bangtat me. Kinimanang ko ti papaya. Di dumakal lagi ti papaya, di da maagbungbungan. Kakunada, tudukan nyo jay puon na. Diyan mo na niya tutudukan nyo magkada kayo na bulong. Tapos nagbunga. Tinudok may mga nagkuros. May amag nga madalat tamo nga nagbunga. Kalalaki kunada. Nagapot kalalaki, pinukan niya. Ay, naungtan kami. Abayahat. Kamadingar nga agbunga. Haan kasi lamula tao ang damot lalaki. Ano di may sa kayo tapno nabungbunga damot haan nga agbunga dadya at cross purin adda dagiti kayo nga kasjay kala ko ma dipilinat kasjay sa naawan ni kaabay na nga kalalaki haan nga agbunga alam mo tao naawan asawa na haan nga aganak nga damot aganak na mo payan kasjay dijay kayo agbunga kaya ko namin may inya tinamay maya hangag bunga wano dati pangaring namin ka hangag bunga tinasayaat kunana. Yan may mayat ye awan bunga na wano uray madiji bunga nan basta adda. Lata kayo kumaan niya ti may mayat jay awan bunga na wano uray hang nasayaaten basta adda. Bila ko mabaakang kang uri hamunay kay kayatan basta maisalakan ta kinabaak mo. Uri no presyo bulilit nga gawi doon dati dandan ni malusak to unan basta ata. Nah, diyan. Ang kasjeti puntos na mo dito Ebanghelyo tayo. Nyati bagbaga na dito di tayo na nasayaat nga kayo na haan na bunga itidakes ang bunga tinasayaat. Anya ti warning na ngamin dijay kunana. Agannad kayo kadagiti sinan propeta, bulaang propeta, o na daya.
Anya ti bulang propeta, anya dagiti nga propeta. Kasla nasaya, kasla da karnero kaamo ngem narawet da kasla lubo. Dagiti agpampamarang. Dagiti kasla na amo, kasla nasaya at ngem sa bali ti gagem, amuyo ti gagem. Sa bali ti panggep na. Dagiti bagbagana ni Apo Jesus, annadan niyo dagitoy. Sinan, anya ko na aganlag kayo kadagiti sinan propeta, umayda kata kayo akas kan na amo karnero ngem ti kinagpayso na sinan ay kaslada lubo na lubo dete aso nga wild nga agkaan iti karnero narungsok kada ti annadan niyo kun apay nga dayto ti warning na tuwan adugamin ti kastoy kuko in paganagget na nga makita ti tao sigon ti aramid na aso dayto kun tayo nga aramid ti pakakitaanen makita ti tao sigon iti aramid na kada tayo mo na dumaga siyempre na adamot na di kun nga pakitan gila adamot da jay kwa ngam no masubok ti panawon ay rumwar ti kina si asino ti tao no masubok ti panawon no dumag no daba problema rumwar jay kina nya na ganan kinapudno di katatao ti tapos la ko madya kasawa no honeymoon period pay laeng mayat pay laeng ngaminton subokon ti panawon ay apaw awanan uri dalang agwin nasay. Kasi maglaan kanya tayo. Di mo agdadag iti tao nga. Nakasarap iti tao nga kasla nakalalaing no da kaya naking ka. Narita da kaya naking ka. Ako nakamo kumare. Uy amo. Si kamog katibes na kumare. Ako na nakautang na tawag taon. Bes, si kamog katika. Naman si katika sayatan kadagiti amin nga. Gagayim ko. Ito nakautang awa naman ito makita ubo na. Ano lagi kasi nga tao, dito nga kata nasayaan na kaya nga, no, iti rigat-rigat, awan. At damo na kita serserbi, kada lagi tayo kuma, kataong kas na nagsayaan, nung ti gagamdahaan nga, napudno nga panagserbian nga rin dyan, di bagbagi di maiday tayaw. Ulit kata kayo, mapadasin niyo. Magmangtad kayo. Agregalo kayo. Tumultulong kayo ngam addadakes na gadon na kasla lubo day kasla narawot ko na day lamutin na. Kasi mulaan kanya tayo itinal daw pa nagbiyak tayo kasya. Ngam anya tinapintas na pagpampanutan tayo halaan nga day di man kunan na nga hangag bunga ti dakes sa kayo ti nasaya at hambang agbunga di nasaya at iti dakes. Tinalatak adato nga aramid no maipapan iti aramid kunan na mariknam ngamin ti tao baban ti aramid na agaramit ka tinasaya at haan nga pulos malipatan ni Apo Diyos. Padasong ti agaramit tinasaya at nga nagkapuji pusong. Agayat ka nga nagkapuji pusong, agdoble. Nung doon tayo, di na ka pa'y mautangan uray piso na Isus Apo. Agraman asin na umay niya alaon ni katugangam ka ilis-listam na nakatalubaso kan. Hindi pala lasir ti daduma. Imo mo. Oray ka dyan, relasyon tayo, iti pamilya. May relasyon tayo, iti kwa. Oray na kami magkakapsat, iti or agra-reunion kam, iti. Imbes na reunion ka, hamod, sininger, apa. Adang to agaw-awid na agal-alot, or nagpunpunto ting-ting nga arabid. Nagkinarit na nagkapsat. Giniwan, in warning ko kada matapan, yung amo, apaog ti naganak mo, apaog ti kapsat mo, kaagmamalas ka ti unos ti panagbiyak mo. Kitain nyo, nagkapsat na, pwede nagkapsat ka niya yung hangagsarsarita. Kita ang damay turiti kumita kung nagan mo. Imagine ang takapsat mo, makasarsarita, na inyaman ti kamalikat na basol na. Agsublikan niya, ano no, nangurunan no, naganak mo, bagkat na tayo daamang kinina, nagtap na awan pa kayo no, danay. Awan ti kaapamin. Nanghaan. Padasin nyo, adasan takapsat. Danguran takapsat mo, agumang takapsat mo, switikam takapsat mo. Pamilya mo nga ka, kabagis ako, iti sa mga kabagis, at kabagis kayo. Sa mulok-luk ko sa... Hindi mo imagine, sa bagay kada kami, nagmayat namin mo, nagduman, nakadu kayo, tigat sang-sang pulo kami niya.
Padasan di agapan di dua ke walo di agungot. Lang saggapat na ti agungot. So na awan may kaiturod nga kumarit ta na nagado di mangungot. Ganyan. Nanipod, adamot akan namin, nag-reunion kami. Ada nga pagkinawa ta, agdaray tayo ko. Nagpipinlon to, mamuyo isa unga puntaw. Gawin na kaw! Siyempre, adan to manakasyat namin, dito naman kung kunana, ako lifetime ma. Ang mga pagtuladan, ano ka, re-re, nagsisinding ang dami ito kakakapsatan. Si Axel, sir, may kapay niya, siya. Tanong ka na, adan to agaw-awi din, agan anong kugan. Awan mo laki dahi inong awan dahi tayo ko. Ako nukit kita, imbes ko mga sinaranay, wala nga man na nagkapsutan na. Dahi kami hindi pa nagimula. Sino ti umuna nga pagimulaan ti ayat? Siyempre pamilya kabsat. Sino ti umuna nga pagkakitaan ti dungo? So ti ko namin maglaan. Ito no agregat ti kabsat tayo na tayo maglaan. Hamo awan to may tulong na kita chismosa nga kaarubang maan. Naapektarang ka, gapula ti. Napektarang ka, gapula ti. Ano nagkinaawatan. Ito nagminatay, si kang tumulaan sa bagay ha. Ito itad mo nga bagas mo ka, dahil tayo baak na nabukbok na matay ni kabagis mo. Haan. Napadasin nyo. Alam ko mati mo na pagimulaan ti ayat kabsat, pamilya. Kaaro ba? Sino ti umuna nga ayatan? Haan nga di tayo. Di kaaro bang? Numang rugi ka nga gayat arubang manya ti kunana, so mapakat na ti adu. Iso ko na niya kunana, haan nga bunga iti dakes, di nasayaat, kano nasayaat di imulang. Nasayaat nga dadakes nga imulang. Inya ekspektaran nga rin nga bunga na nasayaat. Padasan kag mulay ti madi. Padasan na sutigan ni kapsa mo kapay dito nga tanag agsugling nga maminribo. So niya ti bagbagan na maglaan. Kasi di mula kanya tayo, ini ako Diyos. Agbalik nga na saya at kini ako Diyos. Anya di nagbalik nga na saya at kini ako Diyos. Ang langis na nasaya at ka. Sika, nakaimbag ni ako Diyos. Kasi ka ka magpakaimbag kini ako Diyos. Inya tinasaya at kanya na karkarigatan mo din ati at bali. Karkarigatan mo din ati at talit kingkuana. Karkarigatan mo din ang idaton kingkuana ti pamilya. May karigatan mo din ang idaton kingkuana ti amin mo. Dahil nagbaling nga nasaya at kini ako Diyos. Nga nagkamalyanan ako. Palintagan mo basitan ahaan nga day tay agin ko kunatay latan lakay kin baget tayo nay dandanay tay pumusay yan baka day kadakip to ado pumusay katakayaw ampay nagbaliw awan la pulos mo ti pa nagbaliw na anya lang nga ruti sardina mo tay kagbalik tay no nasayat nga puyos kanya ti agbalit tay mo nga na imbag ikuan anya ti agbalik nga na imbag ayat kini kapsa mo anyaman na aramidan yo kano numuan akabsat ko gundawayan ta nga nakanumnum nga ro din sa kagundawayan kita undan niya mat pinapangkan niya. Num may pakitang ti ayat mo kingkuan na gabaen ti ayat mo kini apo anya mo ti malakam mo. Suriya haan nga bunga. Uri na mo pay lamarit na tataday ta nga bunga day tang ginaimbag mo. Addang tumangapit pamilya. Uri na hampay lang agbunga tatta orayin yung nga nasaya at addang to agsugli. Kano dadto magamin din ka malipatan tayo ti feeling tayo gamin ka no nangabak at tilubong iso tinangabak ijay ang napulos tinangsitag dakat timangsit ka mo nangabak ka sikat winner ay haan napulos no sikat mo palpalakpakan dito ilubong nga maidaydayaw tinagan na haan napulos ipa usaron nga nasaya at asakot na usaron nga nasaya at katatao usaron nga nasaya at oras kintalintong agmulmula ka tinaimbag, kanya ti ibungan ni Apo Diyos. So, buyanan nan po at ado. Kada ito ni nagmayat, hangag bunga itinasaya at idakos. Hamang agbunga tidakos itinasaya at. Kakitaan tayo, kanya ti, haan lang rin dyan pamarang agapot at na makakita. Si asino tayo no awan ti makakita. Lari dyan man tinalawag. Si asino tayo no awan ti makakita. Bimalasi ulat ang manok tika aruba, pinalsingita mo, taga arub, nga minan, taga na. Bimalasi ulat, manok mo, oray ka, awang mo nakakita. Siya ikalim tanong ko, tanong ko orang, maangot naman. At nagpugpog ka banger, awan tayo kawitan. Hindi dyan ko muna hindi dyan medyo nasayat ng aramid, oray awan makakita nga may padayaw. Naman niya di magungkunang.
bunga na kanasaya at aday takayo ka. Nyati kayo ang may sa tibungan na ayaw kamatayan. Awan samot. Nyati kayo nga nagbunga na minsan nga na kinakayan nga may sa bunga na awan samot. Ado, multiplication. Di may sang imulang bunga. Agapit ka. Ado. Kasi mo lang di kinaimbag na po Diyos kanya tayo. Nga masapol ang nadalosan, nga pamarang kasbay sa nga karnero, ng lubo mo, di kaunggan na haan ha. Masapol ang ikarkarigatan nga mangsurot at biyag anadalos. Karit mo, awang mo ti perfect, awang mo ti nakasaysayaan nga aminin ka, nasayat amin kanya tayo, adalatan mo kurang tayo, nga mabalit tayong aramide. Kararagan tayo ti lubong, nagadot ang guguba. Mapektaran tayo amin. Aging ka nga uminang to amin nga supply kada amin, ang nangurugit ti gasolina. Ngumato, maapektaran tayo, adumot kadaraan tayo ng maparparigat kada maapektaran ijay, nasayat na awang kabagyan tayo ijay, kadagidyan nga kakailian tayo nga dagsat sa kaba, at kabagyan na dyan, haan lang nga isunda, puri dagidyan biktima di dyan nga sibilyan, ubing, lalakay, bagbaka, awang mo pilpilyan na tabumba, nasayat na dagtin nagito'y masilag lang. Kaya nagado ang agladladingit at nagado ang agtotoo matay tibisin ibuteng. Kaya ikararagan tayo maglaida. Nayon ti mission tayo ti mga ikarkararag. Hanya riya po natin yung awang bibiyang minta nasayat kami mo dito ang akas diyan. Ti makipagili dito yung alubong ka madangdangran di kapsa mo di dyan nga awang mo basbasol ta. Nasakit, nakikitaan. Hantay mo baling nga ito. Kanya ti maitulong tayo kararag. Kanya ti maidatong tayo. At sinsingpat mo at gulgulo talaga ijayan hindi ka pa lagsingpat mo dito isuman na problema ti lubungan ikarkarigatan awis na at kararagan tayo ida kanagdakon Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakaidayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kasta met pagimbagan tayo ken ti kagagupan ti nasantuan na iglesia na. Awatem kadaapo daytoy sakripisyo a pagsupapak ken pagdaydayaw miken ka. Dalusan na kam kadi iti kasta maidaton mi ken ti makaayo a panagayat gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na iya may ikarigat rumbeng annong mi gat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiempo ken disso. Agyaman tam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag nanayon a Dios. Kasi kagapo itaayat mo pinarson ti tao, ita kinalinteg mo dinusam ti tao.
itakaasim insalakan mo gapuken Kristo nga apo mi. Kat gapuken kwa na daydayawon dagiti angheles tadayag mo, agrokbagken ka dagiti dominasyones, agpigargar iti saklang mo dagiti potestades, dagiti langit ken dagiti nalangitan a virtudes, agraman dagiti nagasat a serapines, agdadanggay da mangitantanok ken ka. Iso adawatin mi ngay palubos mo kuma, nga itimpuyog mi mat napakurang at imag mi kat po nami. Santo, Santo, Diabo, Diyos langit amin na paso, ilangit ken naganak mo, dahil di pa kay daydayawa. Sana iti pangatwa, madaydayaw iwan, itinagan tiyago. Usana, usana, iti pangatwa. Udnoon ay apo biig ka kinasanto kat si katigugwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga roti paimo ta espiritu mamang pasanto kada ditoy adaton. Tapno pagbalinem gati paimo ida kada kami abagigan dara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman kenta. Pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagik iso mayawat to amay paay kada kayo. Astamet at alpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis nagyaman manin kenta. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulak iso ama ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Inakamit salakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken tataim paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi kan kaapo dawaten mi apo tada kami makirangod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayom kayat na anadyosan laglagi pam met ni Leon a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati laglagi pam pay apo dagiti kakapsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungardan to ikisidong takaasim. Awatem kad ida ikisidong taranyag mo apakakitaan daken kay kerupan-rupa. Dawatem mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiramot kam to kinainggasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos. Ginagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo. Isuda anak kaputno anak serbikan kaditoy kada magikadwa kam to kadmet kadakwada mangitangtangok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo ititimpuyok ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka man nakabaling nga ama ti amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti inggana.
Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amaming agdat sa dilangit, madaydayaw kumakinagan mo. Dumteng kumati pagkariya, matungkal kumakinaken mo, dito'y dagalakas sa dilangit. Itdam kadakam kaldaw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanan dagiti basol mi, akas may pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kakamay paypayan, mamanukot ti suliso. Dawatin mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon pumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaan mi. Yan itiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibakik kada kayo, kapya at gapo kanyak ti itet ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, nudigat ti pamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatang ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tikapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo namin kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangiktat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayapan iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kari, o may katanya, ng di may salaan sa pumapay mong bagton.
mararag tayo. Apo da kami anak pabaro babaan di pandangan mi itinasanton abagi kandara ni Kristo. Dawatin mi itakaasim. Taday ti masansan ngar aramiden mi apagserbikan ka. Patalgedan na kumati pan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagarikan ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo. Ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ay pag-arabi tayo. Amin, Apo.